Ti yw'r person harddaf dwi erioed wedi gweld. Mae'n rhaid I fi gytuno, ti'n eithriadol o ddel. Pe bawn ni'n cael mwrthwl, so ni'n fframio llun o ni. Pe bawn ni'n cael mwrthwl, so ni'n adeiladu ty fi ac Ifon. Ifon, ti'n darllen y tywydd well na neb. Ifon, o'r holl gyflwynwyr ar S4C ti yw'r beb. Ifon, Please dewisa fi. na fi, dwi'n wincio o flaen y TV. Dwi'n chwarae'r melodica. Wel dwi'n chwarae'r gitar. Dwi hefyd yn chwarae'r gitar. Dwi'n well ar gitar. Dwi'n mates da Dafydd Iwan. Dwi di chwarae maes bi. Ond does neb yn gwybod enw dy fand, a dwi di chwarae caffi maes bi. Fi hefyd Ifon. Ifon, so ni'n nofio ryw erydd I ti o Ifon. Ifon, swn ni'n nofio rownd y byd. Mae'r rhagolwg yn deud bod na storm yn fy nhrons. Ond mae gennau contact I gwrdd â Dai Jones. Dwi'n angen contact na dwi'n gweld yn glir. So ni'n siafio fy mwstash I gael byw da ti. Ifon tywydd. Fydda'n topio ni.